Үтүө күнүнэн Элгээйи сэлиэнньэтин олохтоохторо! Бу биһиги культура уонна искусство кыһатын төрүт культура салаатын төрдүс курсун устудьуоннара кэлэн олоробут. Бу Элгээйи сэлиэнньэтигэр практиканы сылдьабыт. Бу бүгүн бу бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ биһи арчылааһын сиэрин туомун туһунан кыратык билсиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол иннинэ буоллаҕына биһи бэйэбит үөрэхпит туһунан сырдатабыт. Ол сырдатарбытыгар культура уонна искусство кыһата директорынан буолар бу Макарова Аграфена Дмитриевна. Бу кини 2000 сылга Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитин аатын ылбыта. Биһи кыһабыт бу хас да салаалартан турар. Холобура, бу театрализованное отделение диэн баар, режиссерское отделение, бу төрүт культура салаатын отделение салаата баар, уонна бу хореография диэннэр бааллар, вокальнай, СЗО, баянист-аккомпаниатор уонна да атын салаалар. Биһи биллэрбит курдук бу кыһаҕа элбэх талааннаах, дьоҕурдаах дьоннор бу кыһаттан тахсыбыттара. Холобура бу биһи билэрбитинэн бу телевизорга телевизорга радиоҕа да истэрбитинэн бу холобура Дапсы бөлөх эмиэ бу кыһаҕа үөрэммитэ. Толбоновтар, Егоровтар уонна кимнээх бааллар этэ? Хатлаевтар уонна бу Саха Саха драматическай театр улахан аҥарын артыыстара эмиэ бу кыһаҕа үөрэммиттэрэ. Ол курдук элбэх биллэр дьоннор бу кыһаттан тахсыбыттара. Билигин да холобура биһи кыһабыт элбэх ансаамбылларынан, ырыаһыттарынан, тойуксуттарынан, үҥкүүһүттэринэн биллэллэр. Бу ол курдук биһи кыһабытыгар бу туох Өркөн уонна Гулун диэн ансаамбыл баар, өссө бу современный үҥкүүнү үҥкүүлүүр Новое поколение диэн баар. Биһиги бу төрүт культура Эйгэ диэн театрынан биллэбит. Бу Эйгэ диэн театр сиэри-туому дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарыы диэн буолар. Уонна элбэх Дабаан диэн ырыаһыттар ансаамбыллара баар. Уонна бу элбэх ырыаһыттар. Ото бу төрүт культура салаатын туһунан кыратык эһиэхэ сырдатан ааһыаҕа бу Ноговицына Анна. Төрүт культура салаатын туһунан кыратык кэпсиирэ буоллахха маннык. Биһиги сүрүн уһуйааччыбыт Афанасий Семенович Федоров. Сарсыарда аҕыс аҥаартан үс-түөрт паараланабыт, онтон эбиэт кэннэ үксүн практически дьарыктанабыт. Бу уруоктарбытыгар сүрүн уруокпут буолар уһуйааччы, уһуйуу уруога. Уһуйуу диэн бу биһиги өйдөбүлбүтүнэн буоллаҕына өйбүтүн-санаабытын эппитин-хааммытын, дьоҕурбутун айылҕаҕа чугаһатан үөрэтии буолар. Бу быйыл биһиги төрдүс курс студеннара буолан олоробут. Ол курдук Мария Каблянова, Винокурова Маша уонна бу мин Ноговицына Аня. Үөрэхпитигэр буоллаҕына сүрүн биһиги ыллыыбыт, туойабыт, араас сүтэн эрэр сиэрдэри-туомнары дьон көрүүтүгэр, истиитигэр таһаарабыт. Фольклорный жанрдары барытын. Ону таһынан фольклорный жанрдары барытын бэйэбит эппитинэн-хааммытынан көрдөрөбүт, ыллыыбыт, туойабыт. Үөрэхпитигэр интэриэһинэйэ диэн буоллаҕына бу бэйэбит сиэрдэри-туомнары билэбит, ааҕабыт, онон туруорабыт. Ол курдук өлүү сиэрин-туомун, уруу сиэрин-туомун, оҕо төрөөһүнүн, араас Дьэ инник сиэрдэр-туомнар элбэхтэр. Ол курдук бу бүгүн эһиэхэ арчылааһыны көрдөрөөрү олоробут. Ол туһунан Маша кэпсии Эйгэ түһүөҕэ. театр туһунан кэпсээн. Саха киһитин айылҕа оҕото диэн ааттыыллар. Биһиги төрүттэрбит бэйэлэрин айылҕаҕа утары туруорбакка, төттөрүтүн айылҕа сорҕотун быһыытынан билинэн, онно сөп түбэһэн, олоро сатыыллара. Онуоха эбии кинилэр айылҕа баламат күүстэриттэн муҥура суох куттаналлара. Манан сиэттэрэн биллэххэ, кинилэр тулалыыр эйгэлэрин барытын бэйэлэригэр тэҥнээн, тыыннааҕымсытан өйдүүллэрэ. Биһиги өбүгэлэрбит урааҥхай сахалар, бэрт былыргы дириҥ культуралаах омук быһыытынан биллэллэр. Ону саха омук үтүө үгэстэрэ, номохторо, үһүйээннэрэ, сиэрэ-туома, итэҕэлэ туоһулууллар. Хайа да омукка сиэр-туом хас да көрүҥэ арахсар. Холобура, киһини көмүү, киһи олоҕун кэрчигин сиэрдэрэ-туомнара, дьиэ кэргэн, булт, календарнай уонна атын сиэрдэр-туомнар бааллар. Сиэргэ-туомҥа арчылааһын эмиэ улахан оруолу ылар. Арчылааһын диэн урукку итэҕэл үгэһинэн дьиэни-уоту, малы буруоннан ыһааран кимиэхэ эмит иҥэн хаалбыт кири-хаҕы, быртаҕы ыраастааһын, абааһыны үүрүү, бэйэттэн тэйитии эбэтэр далбардыы буолар. Арчы дьон өйүн-санаатын, этин-хаанын дьоҕурун арчылыыр суолталаах. Былыргы саха киһитэ дьиэтин-уотун, оҕолорун куһаҕан дьайдартан дьон тылыттан-өһүттэн араҥаччылаан арчылыыр этэ. Арчылааһыҥҥа туттуллар тэриллэринэн буолаллар этиҥ түспүт маһыттан тыырыллыбыт тымтык, ол суох түбэлтэтигэр кытыан лабаатынан солбуллар, сороҕор сугун абаҕатынан, маҕан сылгы сиэлинэн, саҥа тыллыбыт хатыҥ лабаатынан эбэтэр кыһыл талаҕы далбыйыыга туттуохха сөп. Тоҕо бу эрэ тэриллэр арчылааһыҥҥа туттуллалларый диир буоллахха, бу тэриллэр улахан сырдык күүстээхтэр, Киһини дьон тылыттан, ыарыыттан арчылыыллар. Хайа баҕарар дьиэҕэ хас да сыл устата дьон олорботоҕуна, абааһы, атын да биистэр киирэн олохсуйаллар. Ардыгар дьиэҕэ, хотоҥҥо куһаҕан ыарыы турар. Итилэри халбарытарга анаан арчылааһын сиэрэ-туома ыытыллар. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар киһини уонна арчылааһын сиэрин-туомун көрдөрүөхпүт. Тайым. Били Малаанньабыт түһэн кэлиэх буолбутай таайын. Күнүс кэнтэ кэлиэм диэбитэ Били ыраатта быһыылаах. Бэлэмнэниэххэ. Ити оҕобут атахтыыр буола, кэлэн иһэр буола. Кэллэҕинэ биэбитин уоппутун арчылаан, бэйэбитин арчылаан, ыарыыттан сүтүүттэн абырыа этэ буоллаҕа. Ээ, оннук, оннук. Оҕобут доҕор сотору-сотору ыарытыйар. Ыарыыта даҕаны иэритиэрэ тохтуо этэ буоллаҕа. Кэллэ быһах. Кэллэ быһах. Ыалла дорооболору. Дорообо, дорообо. Хайдуох кэпсиэ баа. Оо, холуммут суох. Халлааммыт тымныйбыт аҕай дьэ. Тымныйбыт быһылаах. Эһиги туох холун баар Малаанньа? Ээ, биһиги һуо. Хайа били кыракый киһигит хайдаҕый? Аа, дьэ, баар ыарытыйар быһыылаах. Ээ. Ара биһиги иинкэ таһан турабыт манна арчылатаары. Хаалыырбыт тут. Ады хаалыы хайа. Били бэлэмнээ диэбиккин барыта бэлэмнээтим Малаанньа. Ээ, это үчүгэй, наам баар эбит. Оттон мин аал уоппуттан көрдөһөн көрүөм этэ. Айыкал айыллыатым, айыллыатым намалса Аан дойдум иччитэ, аан ылахчын хотун, отум-маһым иччилэрэ, ытык эбэм иччитэ, сир түннүктэрэ тыккырдаҕастаар, сайаҕас санаалаах хотун эдьиийдэриэм, дьиэм иччитэ дьиэрдэ бахсыына, Бүгүҥҥү күҥҥэ, бүгүҥҥү күҥҥэ Лэгэнтээптэр дьиэлэрин арчылаан эрэбин, иннибэр-кэннибэр түһэҥҥит көмөлөһүҥ даа диэн көрдөһөбүн ааттаһабын. Кинилэр дьиэлэригэр кири-дьай киирбэтин, куһаҕан тыын ырааҕынан тумнан аастын, ыарыы ыалласпатын тумуу тумуннун диэн көрдөһөбүн ааттаһабын. Дьиэлэригэр куруутун ил-эйэ, үөрүү-көтүү эрэ үмүөрүстүн, дьол-соргу эрэ тосхойдун диэн көрдөһөбүн ааттаһабын. Эһиги амарах санааҕытыгар алгыс тылбын эттэҕим буолуохтун, күндү-мааны бэйэҕитигэр айах туттаҕым буолуохтун. Күлүм аллайыҥ, Мичик аллайын. Аал уоппун аһаттым, аны бэйэҕититтэн саҕалыырым буолуо. Чоҕонньор илин диэки хайыһан олор, айыгыттан хаҕалыыр, дьиэ тойонуттан. Уматабын да? Бүгүҥҥү күҥҥэ Лэгэнтээйэп улахан арчылаан эрэбин. Кинини кытта ыарыы ыалласпатын тумуу тумуннун, өйө-санаата ыраас буоллун, этэ-сиинэ чэгиэн буоллун. Эбэ тоойуо. Дьон тыла тиийбэтин, куһаҕан санаалаах, түктэри майгылаах, сытыы хараҕынан көрбөтүн диэммин арчылаатаҕым буолуохтун. Үрдүнэн үргүөр үргүйбэтин, аннынан аргыар аргыйбатын. Арчылаабыт тылын этигэр-сиинигэр иннин диэммин үстэ силлээтэҕим буолуохтун. Дьоҕонньоор, бу аттыламмыт сиэлгин аны оһоххо уоттаарһап дии. Онтон бу этиҥ түспүт маһын сыттыгыҥ анныгар укта сылдьаар. Кини эйигин араҥаччылыы, арчылыы сылдьыаҕа. Аны балааҕыйа. Бүгүҥҥү күҥҥэ Лэгэнтэй эбэ Балаагыйаны тойум өссө доҕор. Арчылаан эрэбин. Куһаҕан тыллар киниттэн тэйдиннэр. Ыарыы-сүтүү аргыстаспатын. Өйө-санаата, этэ-сиинэ чэгиэн буоллун диэммин, этиҥ түспүт маһынан арчылаатаҕым буолуохтун. Үрдүнэн үргүөр үргүйбэтин, аннынан аргыар аргыйбатын. Туох балагый тохтоо. Арчылаабытым этигэр-хааныгар иҥнин диэммин үстэ силлээтэҕим буолуохтун. Куух! Чэ, Балаадыйа, Сүөдэрин курдук эмиэ баларгын антыккын оһоххо уоттаа, табан аһыттыҥааны укта сылдьаа. Аны бэйэбитин арчылыыр. Бу манан куһаҕан тыын да киирэ күннээх буоллаххына, бу тоҕус утахтар иҥнэн таҥнары түстүн. Манан куһаҕан тыын, куһаҕан дьай киирэ күннээх буоллаххына, бу тоҕустахты иҥнэн таҥнары түс. Манан куһаҕан тыын, куһаҕан дьай киирэ күннээх буоллаххына, утахтан иҥнэн таҥнары түс. Манан куһаҕан тыын, дьай киирэ күннээх буоллаххына, утаҕы утахтан иҥнэн таҥнары түс. Дьэ бу Лэгэнтээптэр дьиэлэрин арчылаатым. Манан куһаҕан тыын, ыарыы-сүтүү ырааҕынан тумнан аас. Манна куруутун ил-эйэ, үөрүү-көтүү, дьол-сорго эрэ тосхойдун. Айыы Тойон арчыта, кир бөҕөнү хоҥнордум, дьай бөҕөнү дьалбарыттым. Алыас, алыас, алыас. Уу! Дьоҕонньоор, ити арчылаабытым үһүс хонун тахсыардатыгар эрдэ тураҥҥын ити түөрт муннуктан сиэллэри хомуйан ылаҥҥын бу ааныҥ боруогар манан кистии уураар, һэп дуо оҕонньоор? Уонна куһаҕан санаалаах, түктэри майгылаах киһи киирэр күннээх буоллаххына, бу тоҕус утахтан иҥнэн ахсыс аннынан аҕыс кутургуйа таҕыстын, тобугуҥ аннынан тоҕус кутургуйа таҕыстын диэн Силлээн-хаахтаан баран манна кистии ууран кэбиһээһэп дуо? Сөп, сөп. Чэ, дьиэлээхтэр дьиэҕитин ыраастаатым, аттылаатым. Мараанньа эрэ, ыраахтан кэлбит киһи ити чэйдэ, чэйдээн аас эрэ. Бу билиҥҥи кэмҥэ эмиэ бу кулууптарга эн ыраас өйдөөх-санаалаах дьоннор сылдьаллар. Уонна куһаҕан тыыннартан, куһаҕан дьайдартан бу дьиэни эбэтэр бу кулууптары араас бу мероприятиелар буолар сирдэрин эмиэ аччылыахха сөп. Ол аччылыырга бу кытыан лабаатынан эбэтэр хаппыт киининэн бу ыраастыахха сөп, буруолатан сыт таһааран. Куһаҕан дьайдартан куһаҕан тылны ыраастыахха сөп. Камера вот тихо. Все, внимание. Үтүө киһэннэн күндү эгэ олохтоохторо. Эһиги бу сибилигин аҕай көрдүгүт арчылааһын сиэрин-туомун. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ биһиги сахалар бэйэбит эмиэ туспа итэҕэллээх буолуохтаахпыт диэн, оттон дьэ дьон өйө-санаата түмүллэр. Ол курдук бу биһиги олоҥхобутугар даан этиллэр эбит. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн оҕолоро диэн хити тылбытыгар да баар эбит айыы хаан аймахтара диэн. Онон биһиги бу айыы оҕолоро буоларбытынан биһиги айыы итэҕэллээх буолуохтаахпыт диэн ити дьоннор этэллэр. Онтон уонна биһиги да эһэлэрбит эбэлэрбит ону ийэлэрбитигэр аҕаларбытыгар тиэрдибиттэр быһыылаах. Онтон быста сыһамаан дьэ бу саҥа эмиэ биһиги хайдах да буолбутун иһин бу кэлэр үйэҕэ саха буоларбытынан сибээстээн бэйэбит туспа эмиэ итэҕэллээх буолуохтаахпыт диэн ити бу бүгүн биһиги оҕолорбут колледж оҕолоро төрүт культураны үөрэтээччи оҕолоро кэлэн олороллор ити ити айыы үөрэҕинэн сибээстээн эмиэ ити арчылааһыны кэпсээтилэр уонна ити кыратык биһи көрдөрөн аастыбыт онон дьэ бу эһиэхэ бу прямой аһаҕас эрпииргэ интириэһиргиир буоллаххытынааттан боппуруоскутун ыытыаххытын сөп. Окунан маан биһиги бу көрө курдук оҕолор эдэрдэр биһиги уруккуну аһара билбэппит даҕаны. Холобур мин бу сааһыран да бараммын киһи быһыытынан эмиэ оннук аһара бу арчылааһыны, ити итэҕэли, айыыны иҥин диэни эмиэ кыратык долоҕойдо илик быһыылаахпын. Онон баһааста дьэ билиэн, көрүөн баҕалаахтар ити туһунан кыратык эһиги вопрос ыйытаргыт буолар манна бэп буола дии бэйэҕит санааҕытын этэргит буолта буолар эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Дьэ онон мин кинилэргэ маннык кыра ити арчылааһын тематын вопрос ыйыталаһыам. Дьэ баһааста ити холобурун эһиги ити биһигини арчылаатыгыт, ити кулуубу иһин мен арчылаан көрдөрдүгүт. Ол дьэ Бу арчылааһыҥҥа буоллаҕына, холобур, мин бэйэм оҕобун арчылыахпын син дуу, ити бу курдук ити көрдөрбүт курдук холобурун. Хэп арчылыахха. Ити курдук уонна ити маһа буоллаҕына туонан Этиҥ түспүт маһа буолар. Онто ханнык баар саха киһитэ бу дьиэтин, уотун, хотонун, оҕолорун бу куһаҕан дьайдартан, абааһылартан, дьон куһаҕан тылыттан иҥин харыстыыр. Ол харыстыырыгар буоллаҕына бу сиэли, сылгы сиэлин уонна бу этиҥ түспүт маһын хайаан бу холобура Туһанан туһанан. ыраастыыр. Ол аты миһаннахпар ити кини ауратын ыраастыр диэн курдук быһыылаахты. Куһаҕан тылтан харыстыыр бу. Дьон саҥатыттан да буолуон Иҥмэтин. ыарыыттан ыарыыттан Ол иһин хотору-хотору бу хотоннорун, бу дьиэлэрин уоттарын ыраастыы Оҕолорун араҥаччылаан ыраастыы сылдьахтаахтар дьиэлэрин. Куһаҕан дьайыттан. Отон Дьон сана. Уонна ити мин эмиэ кыра соҕус боппуруостаах эппин манна ити билигин биһиги холобурун оҕолорбутугар эмиэ куруук үчүгэй үтүөнү баҕарар буоллахпыт дии. Уонна кинилэргэ куруук алгыс тылы этиэхтээхпит диэн буоллаҕа дии. Эһиги туох дии холобурун бин оҕолорбор куруук диман үчүгэйдик сылдьыҥ, үтүөтүк сылдьыҥ диэн кинилэр ханна ыраах барар буоллахпына алгыс тылынан эмиэ этиэхтээхпин буолбат да. Аны этиллиэхтээх оччоҕо буонна оҕом эмиэ күүстээх, кудэхтээх санаалаах ол дойдуга баран эмиэ ити курдук тиийэн ол ыараханы туоруургар чэпчэки буолуо диэн буолла буоллаҕа дии. Бу кыратыттан алгыс тылынан бу холобура улааппыт оҕо бу билигин билиҥҥи кэмҥэ холобура төрүт культураны өйдүүр, бу кинини үчүгэйдик ылынар буолар. Оннук улааппыт оҕо. Ол иһин бу кыра эрдэттэн бу өбүгэлэрбит үөрэхтэрин, бу хаатар билсиһиннэрэр курдук сиэрдэр-туомнар бааллар этэ диэн маннык үөрэтэн. Ол иһин бу холобура оскуолаҕа төрүт культура уруога баара үчүгэй. Онтон билигин буолла билиҥҥи кэмҥэ аҕыйаан эрэ булаахатташы. Отуми көрдөхпүнэ оннук баарынан баар буолан Ото ханна эрэ дьоннор бу холобура төрүт культура бу туоҕа суох буоллун дииллэр. Орохторо эмиэ даҕаны хайыыллар. Баар буоллун дииллэр, суох буоллун дииллэр. Мөккүһү. Онт ити холон алгыс тылын этээһиҥи били уот алгыһа диэн баар дии. Ону холонун биһиги бу бэйэбит манна олорор дьоннор уонна манна ити үөнэр саха киһитэ бэһээтинэ хайдары кыра эрдэҕиттэн ити уот алгыһын куруук этэ сылдьыахтаах буоллаҕа. Кини бу уотунан тиэрэстээн уотунан тиэрэстээн тибээстээн иччилэргэ таххараха. Онон ити уот иччитин холобун алгыһын отой наизусть почти билиэхтээхтэр диэн. Дьиҥ наизусть диэн буолбата маны киһиттэн бэйэтиттэн тахсарын этиэхтээх Отон уонна мин буоланы бастаан химире кыра оҕо эрдэхпиттэн үөрэммэтэххи буоламмын дьэ мин наизустаан наизустаан маати мин таххабын Оччоҕуна оннук гыннахына булаана тиийбэт буолар. Бэйэҥ ис Отон санааттан этэр эбэтэр бу буоллаххына суөртема бу ордук холоро тиийэр. хим биир кэлин билин атыннык этэр Вот атын өй бастаан оннук өйдөбүл курдуерпүтүм онтон уонна дьэ кэлин ис-испэр киирэммин дьэ кидикте дьиҥнээхтик дьэ били уоппуттан Тахсар бэйэтэ тахсар дьиҥ дэнэһэ. ис-истиктэн. Онон химир били оҕолордаан ону кыралартан били уот алгыһын ити хатан тэмиэриэҥин диэн оччу билбэттэр билин оҕолорбут ону бу хатан тэмиэриэҥин диэн уже ото первый класстан маҥнай класстан уже кинилэр ону химир биле үөрэниэхтээхтэрэ быһыылаах араас итини. Уонна сирдэр дойдуларыгар эмиэ куруук итинник Атын сиргэ бу холобура туспа сиргэ кэллэхтэринэ бу аал уоттан көрдөһөн туора көрүмэ туох туһанаама туора таһанаама диэн көрдөһөллөр. Ханнык баар онноор ол өбүгэлэрбит үөрэхтэригэр көрдөххө буоллаҕына бу кыыс сүктүүтүгэр кыыс бу сүктэн кэлэн бу тугар холобу атын ыалга кэлэр бу. Кини уонна бу аал уоттан көрдөһөн ааттаһан бу миин туора көрүмэҥ бу дьонум мин сөбүлээмин манна буоллаҕына оҕо биһиктии кэллим оҕо төрөтө кэллим оҕоло төлкөлүү урааҥхайы Урааҥхай диэн уһата диэн туора кыра харахытынан көрүмэҥ диэн ааттаан булт сиэрэ туумугар даже уот туоҕа баар бар тиба сылын барата булт таҕыстаххына эмэ бу булт элбэх бултуохпун баҕарабын бу байанайтан көрдөһөнүм алгыс этиллэрим кулабатаны Эми оҕо кыраддаҕыттан үөрэниэн наада. Эһиги холобур ити билигин ити итэҕэл үөрэтээччи дьоннор бааллар. Дьон кимнээхтэр билэр ити билээти истээти баасты тиҥэн ити итэҕэл үөрэтээччи дьоннор тарҕатааччы дьоннор иҥин диэн бааллар дии. Итэҕэл үөрэтээччилэрдэн биирдэстэринэн буолар биһи уһуйааччыбыт бу Федоров Афанасий Семенович. Уонна кини бу Саха Республикатын үтүөлээх артыыһынан биллэр. Уонна бу культура уонна искусство кыһатыгар төрүт культура салаатыгар уһуйааччынан сылдьар. Уонна биһи бу ытыктыыр убаастыыр уһуйааччыбыт. Уонна ол Терис бар, Кондаков бар, Кондаков Табыл бар. Уонна бу Уткин бар, кини бу саха киһитин туһунан. Мин ити кытыбаалы диэн мин тириһирген ити хобу манна бити статьята кыбыта ааспыт неделяҕа Саха сиригэр диэн улахан баай бу манна көрөн бу Эмиэ туспа эйгэлээх. Туспа эйгэлээх киһи буолаах кини. Уонна үөрэҕэ хайдах барыаҕын диэн кини бу манна этэр эбит мин бу туох диэн туспа көрүүлэрдээх киһибит быһыылаах осонун уканаман бу кини этэр эбит төрүт культура аньыы итэҕэлэ уонна аньыы үөрэҕэ бииргэ сылдьаллар диир эбит кини уонна уонна бу үс туохтар буонна сибээстээхтэр диэн сразу аньыы үөрэҕэ сразу барбаккын диэн эбэтэр буонна аньыы итэҕэлигэр сразу барбаккын холобун төрүт культурата ол иһиги началатын ыытааччылары хаҕалааччылары иһиги быһыылаах араас бу кини этиитинэн төрүт культура диэн. Үөтээччи холобунан ити биһиги уруһуйдарбытыгар да буоллун, ити таҥаска хапка да буоллун, туох баар биһиги хака туспа итэҕэллээхпит не дьэ манна эһиги туруккутугар үөтэр буоллаххыт үөтээччи колледжтар. Дьиэҕэ-уокка ким ас кээһиэхтээй диэбит, хаһаайын дуу, хаһаайка дуу диэбиттэр. Отон дьиэ-уот өттүгэр буоллаҕына бу дьахтар өттө сылдьар диэн биһи билэбит. Дьиэ иһинэ ас астааһыныгар, бу дьиэ-уот хомуйуутугар. Ото бу хаһаайын буолла бу холор кини элбэх бириэмэ бу бултуу барар, онон бу кини туох дьиэҕэ-уокка ким ас кээһиэхтээх диэҥҥэ бу хаһаайка бу. Отон бу ханнык баҕарар киһи арчылыан сөп дуу, эбэтэр арчылыыр киһи туһунан дуу диэбиттэр. Ото бу кини кырдьык бу үөрэҕи итэҕэйэн туран бу холобура арчылыы мин бу арчылааһыны хатыыбын, бу дьиҥнээхтии мин бу сиэри-туому толоробун диэн бу холобура хайыыр. Туттуутун, хаптыныытын барытын сөптүк түбэһиннэрэн. Арчылыыр киһи мээнэ бу киһи буолбакка Дьоҕурдаах. дьоҥҥо ытыктанар, Ыраас бэйэт ыраас майгылаах, үтүө санаалаах киһи арчылыахтаах диэн буолар. Отон эрэ бэйэни арчыланыахха сөп. Бэйэни арчыланыахха сөп. Уонна бу оҕолоргун эҥин бу арчылан арчылыыр киһи диэн бу туспа буолар буоллаҕа дьон арчылыыр эҥин бу киһи бэйэтин оҕолорун арчылыыр эмиэ ханнык баар киһи бэйэтин оҕолорун арчылыахтаах. Дьиэҕэ дьиэ Кэргэнтэн ким арчылыан сөбүй? Ити эмиэ этиннэ Дьиэ диэчи. иһин да? Дьиэ иһигэр да? Дьиэ Дьиэ иһигэр кэргэҥҥэ буолар дьиэ кэргэн ол буоллаҕына. иһигэр буола оччолорунан Аҕа даҕаны ийэ даҕаны арчылыан сөп эбитэ кырдьаҕас Улахан киһи киһи баар Кырдьаҕас буоллаҕына киһи. Эр киһи, эбэлэрэ, эр киһи эһэлэрэ. хайыыр арчылыыр ордук. Эр Ата киһи ийэ онно айыыларга чугас Инньэ диэн, даҕаны эр киһи онно кини тыл ордук тиийимтиэ, онтон дьахтары айыылар оччо чугаһаппаттар диэн. Ийэ эмиэ арчылыан сөп эрээри. Отукам иһиммикин көмүскэн имиһэп буоллаҕа диэн Онно эбэтэр эбэ дуу эбэ дуу Кырдьаҕас кырдьаҕас киһи баар буоллаҕына эһэ дуу арчылыан сөп. Ыттанар Хатан Тэмиэрийэ диэн тугуй, туоҕуй? Хатан Тэмиэрийэ дии бу уот иччитэ, ону была кинини убаастаан, ытыктаан ааттыыллар, холобура маннык ааттана. Аал уотум иччитэ бырдьабытык, кыырык түһүмэн, саалыыр чанчык Хатан Тэмиэрийэ аан уххан тойон сириэлимэ кырдьаҕас диэн ааттанар. Бу холобура бу толору аата, уот, уот иччитин толору аата. Онно була бу алг ханнык баар алгыска ааттанар аат. Ону бу Хатан Тэмиэрийэ диэн. Кини ытыктанар, убаастанар аата. Уонна дьэ ити арчылааһын диэн буолла. Алгыс этэргэ буолан биһиги дьэтин дьиэҕэ-уокка диэн буола ыһыахха Арчы диэн уопсайынан бу харыстыыр диэн суолталаах. Бу арчылааһын өйү-санаатын, дьоҕурун, этин-хаанын харыстыыр, араҥаччылыыр диэн. Онно бу олору ол өбүгэлэрбит аҕалар бу хотору-хотору бу арчылыыллар. Ол биирдэрэ сылга биирдэ буолбакка өссө хаһан баҕарар арчылана сылдьыахха Дьиэҕин кэмиттэн кэмигэр бу кытыан кытыан лабаатынаан эбэтэр сугун абаҕатынаан маҕан сылгы сиэлинээн эбэтэр кииннээн бу буруо таһааран дьиэҕин ыраастыктааххын Хотоҥҥун эмиэ. Хотоҥҥун эмиэ. Оны ити туохха алгыс этээһинигэр буолан ити ыһыаххаҥын ити туохха дьэ биһиги манна мөккүһүүлээх баҕа буолан мин ыһыахха дьэ алгыс этээһиҥҥэ дьэ көрдөһөн ааттаһан дьоннорун ити туохтубун оттон көрдөһөн алгатабын онтон дьэ өптө сыыһа да холор Көрдөһөн алгыстатабын диэн да. Алгыстыыр киһи уох диэн. Алгыстыыр киһи уох аха аны. Ото дьуйна алгыстыыр Алгысчыт киһи буоллаҕына кырдьаҕас киһи буолуохтаах. Эр киһи уонна дьэ. Отону Уонна ол киһи буоллаҕына өй-санаата ыраас, чэбдик уонна бу алгыстыыр эрэ бэһэт оннук уусуран нойузус өйтөн үөрэтэн этиһуохтаах. Бэт Исиһиттэн бэйэтэ тахсан Бастаһын нойузус үөтэн баран, нойузус ман исииттэн таһаран имиһэп болла холобура. Уонна ол кини ис өттү били аһатараайын бар сепке буолуохтаах. Иһин Вопростар киирдилэр. Дьиэҕэ-уокка оһоххо аргы бэрсэр төһө сөбүй? Бу буоллаҕына, отон сорох дьоннор холобур аргы диэн куһаҕан диэн этэллэр. Эп эрээри биһи буоллаҕына дьиэни арчылааһыҥҥа бу холобура аргыны туттабыт. Сахаларга бу күндү ас буоллаҕа. Ханна эрэ Туоҕун үйэҕэ күндү ас бу гынан күндү ас маннык буолар. аһатаҕын. Укуламан дьэ хайдах атыахтааххын мин ааҥҥын хамааҥҥын мен мен Аһатарга аһатарга маннык биэрэбин Аһатарга буоллаҕынан туох диэн. Илииҥ иһинэн мулуктар. Илииҥ иһинэн маннык. Оннук буоллаҕына бу аргын иһин оннук биэрэллэр, бу аһылыгы иһин. Онно буоллаҕына таһынан биэрэ була улаата абааһына аһатабын. Маннык Отон хайдара эппикит маннык аан болан маннык өҥөйөн туран маннык кынан биэриллэрдин неме хайда кэпсээбитим нимашенка. Маннык холобур били ото кэҥэтэн хаам көрбөккөр эми кэннин диэкинэн тураҥҥын Хаҥас өттүгэр хаҥас өттүгэр тураҥҥын диэн да хаҥас өттүгэр тураҥҥын онно били утары турбакка бу хаҥас өттүнэн тураҥҥын Алгыс тылларыгар аһаа сиэ диэн диэн тыллар бааллар. Бу тыллар туттуллаллара сөп дуо? Ото бу эмиэ мөккүөрдээх вопрос аһаа сиэ диэн буоллаана аһаа сиэ диэн холобу биһи өйдүүрбүтүнэн буоллаана оһоҕу хайда эрэ туох как бы өһүргэтээһин диэн курдук. Өһүргэнэр. Маннык аһаа сиэ диэннэн буола кинилэр буоллаана атын тылларын этэллэр холобура туох күлүм аллай, мичик аллай диэн Күлүм аллай, бу мичик холобура аллай. биһи аспытыттан амсайан аас диэн этэллэр онно. Отон кыламан аһаа сиэ дьон улахаммаады чуоккайдаан эппэккэ хоһон аһаан сиэҥ диэн эми кэлэ аһаан сиэн аастылар диэппат биһиги холобун ыалдьыттарда кэллэх күндү дьоннон ааспыттан кэнэ дьэ аһаан сиэн аастылар үчүгэй баар үөрдүм көттүбүтүн ону холобун бирэм аһары чуотка ясно эппэккэ аһаан сиэн күннэрэ тиэхэ миколаһың эми туга тулуктаах булуктаах буолла итиннэ Саҥара тахсарыттан таххара туона Дьиэни арчылыыр диэни өйдөөтүм, онтон бөһүөлэги бүтүннүү биирдэ арчылыыр кыаллыа дуо? Туох диэххэй, онтон бөһүөлэги Бөһүөлэги бүтүннүү хайдах буолла оннук буоллаҕа бөһүөлэги бүтүннүү Ото туох баар бары дьиэ дьиэ арчыланар буолла кырдьык бөһүөлэк арчыланар диэн биир баар буолла. Дьонтон туттар. Оннук буолла. Хас биирдии киһиттэн бөһүөлэк. Дьон бүтүннүү холорун итиннэ интириэстээх буоллаҕына бэйэлэрин бэйэлэрин көрүнэ сылдьыахтаахтар диэн холобурун. Хас биирдии ыал оннук арчыланар буоллаҕына. Отон манна ити итэҕэлгэ диэн маннык кэм эттэххэ буолана холорун биһиги кырдьаҕастары куруук ытыктыы сылдьыахтаахпыт диэн буолбат да мен холорун сорох түгэҥҥэ истэбит биһи кырдьаҕастарга туохтун куһаҕан быһыын хаҥараллар туохтулар үөҕэллэр үөҕэллэр кырдьаҕастар холобурун кыаммат дьоннор ону бу биһиги дьоннор урку дьоннор кэбис эн кырдьаҕас киһи быһа этэн кэбиһиэ диэн. Ити эмиэ өс хоһоону баала кырдьаҕаһы хаахха илдьэ сылдьан сүбэлэт. Онон киһи оҕолорун хаһан даҕаны кырдьаҕас киһини туругун мэнэ грубайды кыһырсыа үөҕү уһахтааххан диэн. Төһө да кини сыыһа эппитин иһин кини тылын истиэх. Онон быһа этэн кэбиһиэ, эн олоххун быһан кэбиһиэ диэн тыл быһыылаах ити. Кыргыттарга баһыыба. Махтал. Арчылыырга, алгыырга үөрэтэр ханнык литература баарый? Манна буоллаҕына ыстатыйалар ыстатыйаларга баар буолааччы уонна ханнык туохтарга баарый? Сиэр-туом кинигэлэригэр баар. Бу арчылааһын диэн бу мин дипломнай үлэм буолар онно арчылааһын уһуйарбар ханнык да кинигэ оһоруллубатаҕа аҕыйах кинигэ оһоруллубут онно бу үксүн бу хаһыаттарга бу библиотекаларга сылдьаммын хаһыаттартан аҥын буллум хаһыаттарга аҥын суруйаллар быһыылаах кинигэлэргэ аҥын диэн Дьокуускай өртө биирдии сүһүөхтээн туойаллар, Бүлүү тойуга атын. Ону хайдах эһиэхэ үөрэтэллэрий, биһиги Бүлүүлүү туойарбытын пропагандалыахтаахпыт. Дьокуускай өртө биирдии сүһүөхтээн Биирдии туойаллар. сүһүөхтээн диэн улаата били хуорунан бары Аа, хор курдук Өрөһөбүһүт Ити буола үөрэтии Ити холобура итинник туох ансамбл гэрэ бассар дии. Ити Дьокуускай өртө ону туойар диэн буотаҕа ити аан бастаан бары хуорунан бииргэ туойарга диэн Онтон атаах хас биирдии киһи туспа туойара төһө баҕарар киэргэтэн төһө баарар кылыһахтаан туойар. Киһи киһи атыннык туойар. Киһи киһи атыннык туойар аны хайдахтан. Бар Ото биһи бе аты юкутне тутаһа буоллахати. Тутаһа тыгыт. Биһиги тойукпутен саҥаран ылар инге. Оннук оннук туйатыр буолла. Үөрэххитин бүтэрдэххитинэ ханна үлэлии барабыт? Ситэри үрдэтинэр үрдэтинэр былааннаах. Үрдэтинэр былааннаах. Отон хатан киирбэтим уонна кэлэн буй. Авиаха киирбэтэххинэ диэн да. Итэҕэлгэ буоллаҕына эһиги ити саха итэҕэлигэр диэҥҥин специальный үөнэҕит уруок баар дуо? Баар уһуйуу диэн. Бу уһуйуу диэн киһи өйүн-санаатын, этин-хаанын, дьоҕурун айылҕаҕа чугаһатан үөрэтии буолар. Ону буоллаҕына бу саха киһитэ айылҕа оҕото диэн баар. Ол курдук биһи бу оҕолоро айылҕа оҕолоро бу ол кыыллар буолаллар дии. Кыыллар харамайдар кини уһуйуллан үөрэнэллэр. Ол иһин биһи уһуйуу диэн бу предметтаах. Сайылыкка таҕыс. Сырыттахпына дьиэбин, хотоммун хайа өртүнэн саҕалаан арчылыыбын. Биһи үөрэтэрбитинэн буоллаҕына бастаан бу ортотуттан барыллар. Ортотугар бу сиэли уматаҥҥын, илин өттүнэн бу эргийэн бараҕын. Дьиэҥ ортотугар киирэҕин. Муннуктарынан. Уонна муннук. Илинтэн саҕаланар диэтим аттанна. Ортотугар киирэҕин уонна илин өттүттэн саҕалаан дьэ эргийэн бараҕын. Онно ол ити уһуйууруоккутугар буона ол ити туох диэн барааты онно үөрэтэллэрий? Бу туох баар сиэрдэри туомнары, итэҕэллэри. Өбүгэлэрбит үгэстэрин үөрэтэллэр. Кыргыттар арчылааһыны бэйэҕит дьиэҕитигэр уоккутугар туттаҕыт дуо? Туттабыт аһа. Тутта. Дьэ бу хаҥатыттаар этэ. Хаҥатыттуохпут. Үөрэнэн билэн туттабыт. Өссө үчүгэйдик билиэхпитин, өссө үчүгэйдик туттуохпутун наада чоҕун Элбэх элбэхтик үөрэтэн Саҥа саҕалаан эрдэхпит Би буоллаҕына бу холобур бу үөрээбит эрдэхпитинэ үс специальностях буолабыт. Туох организатор досуга диэн буолар, педагог уонна руководитель фольклорных кружков. Кружков. Үс идэни ылабыт. Ыһыах хаҥын бу алгыһы ким этэрий диэн буолар дьон булаана бу чүөчэ дьахтар киһи этиэ дьахтар аймах бу аҕаһастаах кырдьаҕас киһи этиэхтээх Кыргыттар тоҕо именно төрүт культура үөрэнэ киирбиккитий? Чэбидди Ата мин кыра эрдэхпиттэн бу төрүт культура учуутала буолуохпун баҕарар этим уонна артыыс буолуохпун баҕарар этим кыра эрдэхпиттэн да оһоҕотоон хааллахпына ыллаан-туойан ону манна наар үҥкүүлээн сиэркилэ көрүнэ көрүнэ бэйэм ыннык үҥкүүлээн артыыс буолуохпун баҕарар этим кыра эрдэҕинээҕи баҕа санаам онтулаатын истэхпинэ учуутал буолуохпун баҕарбытым төрүт культура именно бу төрүт культура учуутала буолуохпун баҕарар этим бу бэйэм элбэҕи төрүт культура бу өбүгэлэрбит үгэстэрин, сирдэрин-туомнарын туһунан элбэҕи билиэхпин баҕарар этим. Но ол баҕам баһыйан бу оскуоланы бүтэрэн баран бу төрүт культура үөрэҕэр туттарсыбытым. Онтон мин бу кыра эрдэхпиттэн ыллыыбын, туойабын. Бу игин араас кружоктарга сылдьыбытым. Онно буоллаҕына бу холобура учууталлар бу бу өттүгэр барсыаҥ этэ диэн этэр этилэр. Онно буоллаҕына бу учууталларбынан бу блин бу эфирынан махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Иннокентий Куприяновичка уонна улахан махталбын тиэрдиэм этэ бу Егор Михайловичка. Кини буоллаҕына мин уһуйааччым этэ бу бу туох баар тойукка бу фольклор жанрдары үөрэппитэ уонна бу Евдокия Петровнаҕа кини буоллаҕына Чуораанчык ансаамбылга биһини үөрэппитэ уонна баянинан Ариан Андреевич сылдьыбыта ол кинилэргэ Кинилэр холобур биһи дьоҕурбутун хайыннаран холобур биһи холобур Иннокентий Куприянович саха тылыгар, саха литературатыгар үөрэппитэ. Онно буоллаҕа мин манна интэриэһим улаатан бу дьиҥнээхтик бу идэннэн барыахпын баҕарар эбиппин дии санаабытым. Онно бу бастаан туохха ЕГУ-га туттарсыбытым, культурология туохха ЕОНК-ҕа туттарсыбытым. Онно ола баалым хапсыбата, ол кэнниттэн дьэ бу туохха тиийбитим. Культура уонна искусство кыһатыгар. Онно буоллаҕына бу Дьөгүөр Михайлович улаханнык көмөлөспүтэ. Кини мэктиэ хорук хуруйан бу холобура үөрэххэ киирэрбэр көмөлөспүтэ. Онно улахан махталбын тиэрдэбин. Мин буоллаҕына эмиэ бу оһааспыттан туойар этим. Ол курдук эмиэ бу түгэнэн туһанаммын баар оҕо баастыыр учууталбын Дьөгүөр Михайловы махтанабын. Уонна бу саха тылыгар уонна литературатыгар үөрэппит учууталбын Кривошапкина Евдокия Петровнаны бу кинилэр баар буоланнар биһиги төрүт культура халаатыгар үөрэнэ сылдьабыт дии саныыбыт. Кинилэр бэсиһиннэрэн холоро. Үөрэтэн биһигини такайаннар бу үөрэххэ киирбит ата киирдэхпитчэ. Уонна бэйэбит бэйэбит баҕа өттүбүтүнэн үөрэнэбит. Бу үөрэх ынырык салаа сылаалаах бөҕөйө. Бу иннинэ буоллаҕына биһи өбүгэлэрбит үөрэхтэрин билбэт ааппыт. Үөрэхпитин наһаа сөбүлүүбүт. Сүрдээх баҕалаах эрэ киһи бу үөрэххэ үөрэнэр дии саныыр. Биһи сарсыардаҕа саҥааттан киэһэ тоҕуска уоҥалы үөрэнэбит. Алгыс тойугун туойан иһитиннэриҥ дуо? Оттон олордо команда туойамна. Чэ, блин, алгыс тылын, бастаан алгыс тыла барарын кэннэ хоро туох Кылыһахтааҕырын ыллаатаххына өссө бии тылыҥ иччилээх тиийэр. Айы айыларга Айылга алгыс чугас. тылын. Ол иһин бэйэҥ Көр бом, көр бом, айытын аргыстастын иэйэхситиҥ эҥэрдэстин Уруй-айхал буолуохтун! Туохха ити биһиги түүн сылдьарыгын оҕолоро мин бэйэм да оҕолорбун игин киэһэ мэнэ айдарыллы уохтааҥын диэн ити эһиэхэ хайдах диэн итини холобурун киэһэҥин Киэһэ туох диэн? Түүн игин холобурун уон айдарааһын киэһэ түүн Биниктээһин уулуссаҕа уулуссаҕа да буоллун уонна холобун таһырдьа бассыаны ойуурга да буоллун таһырдьа да буоллун эйэ туох диэхиний холобун итини Колледж студеннарын стипендията төһөнүй? Орто үөрэхтэр кэннэрэ кыра. Онно оллаана аан бастаан биһи киирэрбитигэр буоллаана 200 түүн ыллаһыдьыппыт. Онтон дьэ үрдээбитэ. Ол биһи холобура үчүгэй үөрэнээччи буоламмыт 200 олтуонну ыллаһыдьыппыт. Билим буоллаҕына Эһиэхэ курдук үрдээбитэ, онтон билиэнэ мэһэҥэ чыккантын эмиэ биир мэһэх. Опс биэс мэһэх курдук ылабыт. 406 ылабыт. 406 Ол таһынан өссө питание хаччыта бэллэр, ол ыйга аҕыс Аҕыс солкуба. Тахсан түөрт таҕыс уон эбиллибитэ. Онтон туйгун үөрэнээччилэр 500 ылабыт. Тити эппитим курдук холобун ол киэһээҥҥи ити дьыаланы түүнүгэн хайда мэннэктээн үөрэниллэхтээх хаһытылыннахтаах тубуса мэннэхэ дьыллахтаах диэн тем более эдэр киһи э туох тиһаныыта итини хэптэ сыыһа ду Онтон наһааннык түүннэр хайда айдаара сылдьар хаһыытыы хаһыытыы инда. Куһаҕан Отоманы киэһэ усанан салгын уларыйар кэмэ кэлэр. Онон буолна куһаҕан тыынна тахсаллар диэн иһээбитэллэр да. Куһаҕан тыынна тахсаллар онон халгын уларыттахха оҕоҕо бээтигэр дааны ыарыы да буолан үһэк холобун уонна ханнык баарар туох бат иччилээх дэнди холобун ону үргүтэрин хоччус өһөбөһүк болу Саламаны ханнык түгэҥҥэ ыйанылларый? Саламаны буоллаҕына Сайылыкка киирэргэ. сиэр туар салама ыйааһына диэн манна буоллаҕына дьахтар аймах кыттар манна буоллаҕына хайылыкка тахсаары сылдьан бу бу сиэр Биир эмит маска бэйэлэр баҕаһынаалар этэн баран бу Уонна бу ыһыах кэмигэр эмиэ ыйанар. Манна буоллаҕына айыыларбыт түһэн ааһаллар диэн бу туох өйдөбүллээх. Ону бу мантынаахпытын мин ити Ньукуолун күнэ диэн баар эбит биһиэхэ. Баар. Ол буонна би хахаларга буонна саҥа дьылбыт хаҕаланар эбит. Эргэ дьылбыт бүтэ саҥа дьылбыт хаҕаланар диэн. Ону специально дьэ былыргы дьоннор буонна хитиннэ оруомуна дьэ туохтар дьэ дьахталатахханнар дьэ ити халамайыыллар эбит. Онно буонна ити өссө Кыргыттан ыһыахтара дьомуота ону итиннэ холбоно чоусанан аһара оһуохайдаан эһиэхэйдээн иин барбакка холобун көннөрү алҕаан хайаан уонна арыы туохтук кыратык оонньуу түһэллэрэ буолуо уонна итиннэ туох диэн быраҕаллар били воск туох хамыйах туох сими туох диэн Түһэрэллэр чосунан били. Түөрэх. Түөрэх түһэрэллэр. Түөрэх түһэрэллэр буоллахха итиннэ ровно специально. Түөрэх түһэрэллэр. Түөрэх түһэрэллэр. Билгэлээһин. Билгэлээһин. Вот быйыл хайыны холон дьыл кэлиэ дуу дуйан уонна кыдьааски холонун быйыл дьылы ааһым до диэн игин ити тохтулар буолаан түһэрэллэр. Холор умса түһэр буоллаҕына улаат куһаҕан. Умса түһэр буола куһаҕан уонна эмиэ онда туспа туохтаа эбит эмиэ этилэрдээх эбит ити. Ол умса түстээн уонна эмиэ атынныга этэллэр эбит да. Ону ол Егор Михайлович Николаев үөрэнээччилэригэр төрүт культураны талан үөрэтэ сылдьалларын иһин махталын тиэрдэр, сайдыбыккыт, тупсубуккут Аня туойан иһитиннэрэрэ буоллар. Аһаа, улахан махтар Дьөгүөр Михайлович. Чэ, туойан иһитиннэрэ буоллар. Чэ, туой чэ. Туой чэ Мин туох туойум оннугар чабырҕахтым. Бу хайда күөмэйим ыадьаһадьар буолла. Чабырҕахтаан иһитиннэриэм. Чаабы-чыыбы чабырҕаҕы ходьоҥ итэн хоһооннору кулгаах харах сэгэтэн истэ билэ сэргэҕэлээҥ. Иэхэй-маахай, куохай-хаахай, күөхтэй-куохтай сүрэҕэ суохтай, диибин сөпкө этэбин сөпкө үлэҕэ барбат сүрэҕэ тэппэт сыта сыҥсаас утуйар айдаан лук буолбут уһун сордоох, кыһынын сайынын ыалдьар куолдьар эрэйдээх буруйдаах эриирдээх мускурдаах, күһүнүн тиийэн күннэрин аахсан күлүүгэ-элэккэ көргө-нарга түбэспит диибин, кэлэйдим диибин, киниттэн диибин. Уруй. Маша Винокурова хантан төрүттээҕий? Тэрэ хантан төрүттээх? Онтон мин дьонум маннааҕылар ийэм маннааҕата Иванова Розалия Олимпиевна диэн ийэм, онто аҕам Винокуров Юрий Николаевич манна олорбуттара, оскуолаҕа үлэлээбиттэрэ, сэттэ сыл манна олорбуппут. Онтон аҕам дойдутугар Орто Халымаҕа көһөн билигин олоробут, онно баарбыт. Туу көрдөрөбүт Бүлүүһэ ханнык кэмҥэ сүүрдүллэрий? Ото биһибилэр билинэн таҥха. Хэттистэн уон тохсуска дылы. Бу уон үс түүн болааны ордук бүлүүһүтэригэр бу. Хайын ханнык эрэ август хаһыгар эрэ Сүрдүллэр. Үүрдүллэр да? Үүрдүллэр. Атырдьаҕайга? Атырдьах ортотугар. Онтон ата бу бүлүүһэ үүрдүүтэ буоллаана таҥха бириэмэтигэр. Бу таҥха иһин туомут тутуһары. Аһара итинэн директорын мин санаахпар мүччү өйөх буолаппат. Онтон эрдэттэн билгэлэнии. Аара Онто иһин биир ханнык баарар киһи бэйэтин инникитин туох буоларын билиэн баҕарар ол иһин бу таҥхалыыллар урут уруккаттан оннук баар билгэлээһин. Ити остуоллары өссө үрдүллэр Үс атахтаах аһаа былыр остуол Ой, ол ол Атаҕа тоһуннаҕына куһаҕан буолар эбит. Биитэр ону даже киһини кэпсэҥээһэриинэн кэпсииллэр да. Бэйэтэ туран Кыайан маны хүүрдэр уусуран тыллаах өстөөх киһи эрэ хайыһат Тыл күүһүнэн хамсаталлар буоллаҕа дии. Угуйан ыҥыран. Өксөкүлээх Өлөксөй таҥха 14 арааһын этэр этэ. Ону эһиэхэ үөрэтэллэр дуо? Таҥханы биһи үһү Атын бу Өксөкүлээх Өлөксөй эппитин эрэ эппэттэр биһи буоллаҕына туоҕа баардан хомуйан туохтаан үөрдэбит. Бу араас чинчийээччилэр этнографтар. Кини 14 арааһын диэн бу буоллаҕына туохтар эппитэ дии кини. Бүлүү үрдүүтэ хас араас билгэлээһин баарын эппитэ. Отон туох туох диэн 14 арааһа эппитэ. Отон оннук үөрдэбит хин. Миссииннэрэр буоллахтара. Арчы алгыс туох уратылаахтарый? Арчы диэн харыстыыр диэн Бу арчы диэн харыстыыр диэн суолталаах. Онтон бу алгыс диэн аал-уокка көрдөһөн ааттаһан этэ. Кини кытта договор оҥостор. Договор ити алгыска Маннык буолар. Туох баар сиэр-туом алгыһынан барар, һэ? Ол аана арчы бу алгыс арчыга киирэр. Ол аата алгыс бу аал-уоту аатаан. Аал-уокка ыс Син биир барыта онтон көрдөһөҥҥүн тахсар. Туох баар ыһыахха бу инара сиэрдэргэ тоннорго барыта тутуллар. Алгыска оны договордаһыы диэн. Ол мин эт бу этим туоллун диэн уонна мин куһаҕаны оҥоруом хуоҕа диэн. Ол иһин арчылааһыҥҥа хаамай бу алгыһа сүрүн оруолулар. Онно буоллаҕына бу. Уот нөҥүө мин бу кэпсэтэбин айыларбын Көрдөһөҕүн бу баар дойдум кинилэргэ күүс-көмө оҥоһуннара Уонна хас айыылары билээти баһаста дьэ ити тоҕус айыылары 12 айыылары 12 12 Илин халлаан тоҕус хаттыгастаах, ол тоҕус хаттыгар 12 айыы олорорун билэбин. Илин кенин Илин хаттыгас тоҕус хаттыгастаах. Ханныга бар дьэ? Онтон айыыһыт, иккискэ иэйэхсит, Дьөһөгөй, Дьөһөгөй тойон, төрдүскэ аан Улуу Суорун, Улуу Суорун олорор. Бэһискэ Аан Дьааһын, бэһискэ Аан Дьааһын, алтыска Таҥха, Таҥха бит Билгэ. Онтон Улуу Суорун, э уох. Уһун дьурунтай иҥди. Уһун дьурунтай ол суруксут диэн. Ото он атын да. Улуу Суорун. Одун одун диэн. Кыргыттар абааһыны итэҕэйэҕит дуо, Сэмэн? Сэмэн. Биһиги бу өбүгэ үөрэҕин үөрэтэр буолара быһыытынан буоллаҕына бу туох баар итэҕэлгэ бу биһи саха итэҕэлигэр абааһы диэн баар. Туох баар иччилээх буоллаҕа дии. Ол Абааһы диэн көстүөн да уопсай көстүмүөн да уопсай буолан иччи буолан Көстүөн да көстүмүөн да Ол холобун туораха атын дьоно көрөллөр. Холобун көрүмүөххүтүн сөп буоллаҕа дии ол абааһыны. Винокурова Маша тугу эмит толорон иһитиннэрэрэ буоллар. Чэ тугу иһитиннэрэ. Ону билбэппин. Тебе кэппитинэн тохтор буоллаҕа. Тоҕо норуот ырыатын Оны ити ыллыт. Оннуллаҥыты дьэ. Ылла. Онто мин кэҕэ диэн норуот ырыатын ыллым биир куплетын. Кэрэ куолас кэҕэтэр кэтэх тыаҕа кэлэн түстэ сайдам ырыа сарсыардаҕа Сайдан кэлэн сатаратам. Оруй. Сахаҕа оһуохай хас көрүҥэ баарый? Сахаҕа буоллаҕына хас хас улуус аайы бар? Сирдэринэн. Сир аайы тус-туспа оһуохайдаах буолаллар, матыыптара, киириилэрэ барыта тус-туспа буолар. Ону бу бачча баар диэн Пока биллибэт. Отон улуус-улуус аайы бэйэтигэр баар. Түөлбэ түөлбэ тустунан оһуохайдаах ырыалаах диэн буоллаҕа. Отоһор уонна умнуллан бу бүтэн симэлийэн эрэр. Онно уола хоһорох ара туохтара хаалбыттар. То биһиэми үөртэбит оһуохай араастарын. Холор Таатталыы, Найахалыы, Сунтаардыы, Дьааҥылыы, Өлүөхүмэлии уонна ханныктар бааллар эбэннэр Уус Алданныы тус-туспа бары туохтаах ол хайдахта Онтон хаамай тарҕаммыта ити ханныгы диэхин тиһэги бэйэҕит билэргитинэ Онтон туох Оскуола Сунтаарды бу биллэр холобур оһуохай дойдута диэн ааттанар Сунтаарды Үрүҥ Аар тойонтон көрдөһөрбөр Таҥараҕа үҥэрбэр аан бастаан кимтэн көрдөһөбүнүй? Таҥараҕа да. Үрүҥ Аар тойонтон көрдөһөрбөр, таҥараҕа үҥэрбэр аан бастаан кимтэн көрдөһөбүнүй? Манна буоллаҕына эмиэ улахан боппуруостаах туох бу һэ? Мөккүһүүлээх, мөккүһүүлээх. Ото һэ. Онно буоллаҕына бу Үрүҥ Аар тойонтон аан бастаан бу биһи аалуоппутуттан бу көҥүллэтэн бу бастаан дойдубутун иччитин ыҥырабыт Айхал айыллыатым айыллыатым намалса аан дойдум иччитэ аан охчоҥхотун ытык ытык дойдум иччитэ ытык эбэм иччитэ диэн бу барылартан көрдөһөн баран бу туох баар айыыһыттан туохтартан барытыттан бу холо бу үрүҥ аар тойон анныларынааҕы айыылартан көрдөһөн бу биһи үрүҥ аар тойоҥҥо тахсабыт диэн һэ үрүҥ аар тойоҥҥо тиийэбит диэн онтон Кондаков буоллаҕына олоҕатыннык этэр Кини буоллаҕына эмиэ мөккүөрдээх бу мөккүөрдээх вопрос. Онно буоллаҕа кини туох диэн этэр? Бу үрүҥ аар тойону аан бастаан. Сразу киирэбит диэн, һэ? Оннук буолаана биһиэхэ холоро оннук буолбатах. Биһи өйдүүрбүтүнэн буолаана аан бастаан кыра киһиттэн холор улахан киһи тахсаҕын дии. Президент сразу тиийбэккин батта ол курдук биһи эмиэ буолуон көҥүллэтэн барыларыттан көҥүллэтэн тиийэбит. Оннук. Кабельянова Маша ханна төрөөбүккүнүй? Мин буоллаан Сунтаар улууһун Элгээйи линиятыгар төрөөбүтүм. Манна олохтоохпун. Кыргыттар практикаҕытыгар ханнык мероприятиелары ыытаҕыт? Би буоллаҕына хаҥа икки басса мероприятие буоллаҕына бу устудьуон эдэр ыччат саҥа үйэҕэ бииргэ диэн буолбута. Онно буоллаҕына аҕыйах киһи баар этэ. Хомойуох иһин манна буоллаҕына кинилэр эдэр ыччат мунньаҕа буолар дии санаабыттар дуу хайдах дуу өйдөөбөтөхпүт дии. Отто буолла бу биир бу биир мероприятие курдук буола да бу эт уонна көрдөрөр бу туох Арчылааһын. Арчылааһын сиэрин тумун. Сиэрин тумун бу оҥону. Уонна өссө оҥоруохпут. Сэргэ туохха аналлааҕый? Сэргэ буоллаҕына туох сэргэ бу эр киһи символа диэн өйдүүбүт биһиги саха дьоно онно буоллаҕына сэргэ араастардаах элбэх кыргыз сэргэтэ диэн баар уруу сэргэтэ диэн баар бу биэ сэргэтэ атыыр сэргэтэ уонна да атын сэргэлэр һэ бу буолар сэргэ туох аналлааҕа диэн хас бу былыр өтөх аайы буоллаҕына туохха тус туспаланнык сэргэлэрдээх буолаллар ол ол сэргэ буоллаҕына биир сэргэ буоллаҕына бор акка ат баайыллар сэргэтэ диэн онон өйдөнөр биһиэхэ буоллаҕына бу ыал хайдах дьону диэн дьадаҥы ду орто ду баай ду ону сэргэллэртэн көрөллөр хайдах Оны бу сэргэ сэргэ туҥҥа аналлаахтар. Бу уруу сиригэр туһулар, ыһыахха. Сэргэни уонна бэйэтин үс дойдуга араараллар. Үөһээ, орто, аллараа дойду. Оны сэргэ бу тэлгэһэҕэ туран эмиэ куһаҕан тынна арчылыыр диэн суолтаҕа тутуллар эбит. Оны сэргэни эрээри мээнэ туруорар эмиэ куһаҕан. Аньыы. Хас оскуоланы бүтэрдэхтэринэ. Ити оскуоланы ааттарын иһин ити эмиэ Оны herге туруораргар эмиэ туспа сиэрдээх туолла. Уонна тимир сэргэн туруорар эмиэ аньыы дииллэр дьэ. Мин дьиэбэр атын сиртэн кэлбит киһи уоту-пун аһатыан, арчылыан сөп дуо? Арчылыан. Атын киһи да. Атын киһи. Арчылыан. Отон туохтаах киһи буоллаҕына бэйэтэ оннук Ким баҕара бу аал уоттан көрдөһө сылдьар буоллаҕа билигин ханнык баарар киһи Отой тостутура бааһа көрөр киһиҥ конечно арчылаах буоллаҕа дии. Онтон ыраах дойдуттан индил кэлбит дьоннор бу дьиэҕэ кэлэллэр арамса аһаталлар. Эрээри бэйэҥ көрдөһүүгүн бу атын киһинэн эппэккин, атын киһини эттэрбэккин хаһаайын бэйэтэ. Оннук бэйэтин дьиэтигэр оннук бөҕө буоллаҕа дии. Атын киһигинэн тем ыалдьытка туханнык хатаммат буоллаҕа дии. Эбэтэр холобур эмчитиин буолла баара оннук этиэн эппэт холобур. Эмтиир бэйэтин туохтаах алгыс тыллаах киһи бар буоллаҕына Элбээбит бүккүт көрбүккүт эбит эһиги. Уонна дааны дьэ итинник элбэхтик билэҥҥит көрөҥҥүт инникитин дааны кэпсэ кэлэн кэпсии сылдьар буолуҥ, бийээбин иһиннэрэ сылдьар буолуҥ. Аллара дойдуну өҥөйөн көрөр сиэри-туому үөрэтэллэр дуо? Бу буоллаҕына аллара дойдуну өҥөйөн көрөр сиэр-туом биири билэммит. Манна буоллаҕына ойуун ойууҥҥа сыһыннахха бу ойуун кутун били аллара абааһы дойдулар бу холобура киһи кутун илдьэ бараллар оччоҕуна бу ыалдьар киһи һэ өлөөр гынаан холоро бу ойуун кыырар бу кыыран холоро бу кини кутун көрдөөн булан маннык орто дойдуга аҕалан төптөрү бу киһиэхэ иҥэрэн бу киһи тыыннаах хаалар диэн ойуун кыырааһыннарыгар баар Төтүһүрдээх оннук урукку дьоннорго оннук буоллахта Онно аллараа дойдуну өҥөйөн көрөр Анараа дойду. Ойуун эрэ барар. Ол куту көрдүү барар. Отон ити үөһэ дойдуга буона эмиэ куһаҕан тыыннар эмиэ бааллар диэн этэллэр эбит. Абааһы Үчүгэй буолтах диэн буолбат да. Ыылаах. Орто дойдуга эмиэ куһаҕаннаах да үчүгэйдээх да диэн буоллаҕа дии. Ол ата эмиэ онно куһаҕан да баар, үчүгэй да баар да диэн. Онон биһиги ити оҕолорбутугар ити ити айыыны, ити куһаҕаны туох да тыыннары иҥин биһиги төрөппүттэрбит билбэппит. Онон биһиги оҕолорбутугар кыайан тиэрдэр кыахпыт суох буоллаҕа дии. Онон элбэхтик ити оскуола төрүт культура түсталара үөтэн биһиэхэ тиэрдэллэрэ үчүгэй буолуо буолбат дии. Төрөппүттэрин кытта алтыһан. Алтыһан эһэ бэйэлэрин бу оҕолор маннык гынан туохтаан кэпсээн ипсээн ньахлан биһиэхэ кэпсииллэр буола биһигин оҕолорбут тиэрдэр буоллахпыт. Ону таһынан кинилэр усталар үөтэллэр эһэ. Боппуруос кэллэ. Төрөөбүт дойдубар сылдьыбатаҕым өр буолла. Билигин онно барарбар туох сиэри-туому толорон баран тиийэбин. Били уон сыл уһукту тиийбэтэххэ. Сүүрбэччэ сыл, түөртэнчэ сыл буолумана аһа. Өрүс Сайыһан дииллэр. Олорон да эмискэ кэллэҕинэ били быраһайда ээ. Туох эрэ Өлөрбүтүн диэн буолар да. Дьэ хорох Эдэр да киһи тэлэһи сылдьан баран төрдүн сааһыгыраҥ баран аны холобура дойдуҥ сайыһын илдьэ хаалар диэн баар дьоно холобура ол иһин туох эрэ бэлэх биэрэххин Биитэр маннык кэннинэн туран баран харчы быраҕаан. Харчы быраҕан эбэтэр туох эрэ бэлэх Дойдубуттан аҕалбыт харчыгын. Эбэтэр бу эргэ өтөххүн урут олоро сылдьыбыт дьиэҕэр кэллэххинэ эбэһээт тугу эрэ хаалларыахтааххын. Уотунан алгыс этэргэ эмиэ холо туора көрүмэ оннук миин бу хайа диэн эмиэ уотунан эмиэ Араах иттэн төлөһүөх дьамма кэллиэмэҥ диэн кулу алгыс этиэххин туламмын таһаарабын диэн. Кэннинэн быраҕаҕын дылы хаччы манныкынан Кэлэн баран. Өрүстаан Туа диэн тыллаах буолуо диэн тыл. Бэйэҥ бэйэҥ эмиэ искитэн тахсар. Туа диэн тыллаах буолуо. Маны бу хаччыны көрдөөммүн дуу, дьэ элбэххэ ыһырдыкка тардыһаммын мин ыраах сырыттым. Мон кэллим эһэ. Атын Атын Бу эһиэхэ бэлэх аҕаллым. Суоһалдьыйа толбонноох үөрэтэллэр дуо? Суоһалдьыйа толбоннооҕу үөрэтэллэр дуо? Олар туруора сылдьыбыттара бу спектакль курдук чэ. Буоллаҕына суоһалдьыйа толбонноох онтон үһүйээн буолары быһыытынан биһи билэбит. Фольклористика диэн уруок баар, онно буоллаҕына биһи туох баар үһүйээннэри, бу туох баар үгэстэри олоҥхолору үөрэтэбит. Онно буолла суоһалдьыйа толбонноох эмиэ үөрэтэн ааспыппыт. Онно буолла бу суоһалдьыйа толбоннооҕу биһи Эйгэ диэн театрга бу холор кини туоҕун тыытыахпытын баҕарбаппыт һэ. То есть билигин да суоһалдьыйа толбонноохпун иччилээх диэн этэллэр. Бу иннинэ эмиэ инсценировка мен Бу иннинэ туруора сылдьыбыттар биһиги үөрэниэхпитин ону Ону Хеменевс кэссээбитэ. Онно бу онно суһал дьиэ толбоннооҕу оонньообут кыыс эмиэ токуһаан буолбут кэссээбит ол иһин ол кэнниттэн уже билиэн Саха театра туруорбутугар эмиэ туора буолбута. Ол иһин Тыла кытаанах уонна чугаста оннук сөптөөхтүк. Культура колледжыгар Элгээйиттэн хас оҕо үөрэнэрий? Буоллаана культура колледжыгар төрүт культура буолла биһикки барбыт уонна бу төрүттээх бу Маша уонна хуох атын салааларга атын салааларга эмиэ хуох үҥкүүһүттэргэ эм баар этилэр онтон билин үөрэммэттэр быһыылаах чүмэчиннэн дьиэни арчылыахха ыраастыахха сөп дуо чүмэчинэн Тоххан эрэ туоҕунан эмиэ хөптииллэр. Тохоломун Чүмэчини уматан баран туруоруккун сөптүүллэр чэбээтин ыраастыы турар диэччилэр. Оннук Окон биһиэни ман холобун ити туоҕун кытыаны ордук сыттаах самардаах оннук күүстээх. Хаха киһитэ оннук туттар буолла бу туох баар кытыаны, сиэли, бу этиҥ түспүт маһын Ордук күүстээхтэринэн биллэллэр кытыан маҕан сиэлэ. Чүмэчи бу уже таҥара кэлиэҕиттэн диэн курдук Бу аньыы Киһи кэргэниттэн араҕыстаҕына айыы дуо? Аньыы диэбитим. Аньыы диэхтээхтэр. Аньыы диэн үчүгэй, аньыы диэн куһаҕан. Киһи кэргэниттэн араҕыстана оттон билиҥҥи кэмҥэ олохто оннук диэн хараабаттар быһыылаах. Эрээри буоллаҕына киһи холобура аналын дьиҥнээх аналын көрсөн холобура кини кэргэннэнин бырдын холбоһон диэн. Онно буоллаҕына араҕыстахха билиҥҥи кэмҥэ элбэх арахсыы баар. Ону уоллаах хайдах да этэр кыахпыт уһук Ата оннук биллэн турар ити арахсыы араанна бакыламман киниш биллэн турар ото хоччу үчүгэй оһох буоллаа ди. Эн кэргэннэнниҥ уонна онно дьэ олоруохтааххын онно олоро тулуйахтааххын туоҕа барытын диэн. Эрдэттэн ыралаан көрөн баран дьэ бу. Онно биһиги ти эр дьоннорбут мөлтөхтөрө. Былыр оннук арахсыы диэн Аһара дьэ ити куһаҕан дьаллыкка тахханнар дьон атаҕастааһын баттааһын баар дьоно хайдах тулуйан киһи олорон эбит да оннук ити оҕолорун да баттырыыттыы дьоннор баар буолааччылар обычно Аняҕа икки Машаҕа кэпсээҥҥит иһин махтал, оскуолаҕа ыҥырдахпытына кэлэн кылааска көрсүһүү оҥоруоххут дуо, Филиппова Онто биһи 16 уһаата биһи практикабыт 16 олунньу 16-һыгар дылы. Онно кэлиэхпитин сөп аһа. Уонна хотун надо. Үөрүүнү кытта үөрэ. Кэпсии түһэр буоллахтар. Бэйэбит үөрэхпит туһунан кэпсээ. Сырдатыахпыт. Үөрүүнү кытта. Үһүөн тиийиэхпит. Вопрос баадьа өссө даҕаны кэлэ турар быһыылаах этэ буруйаллар успеть кыайан тохтообоппуттан буруйан Саха итэҕэлэ буолан Саха итэҕэлэ үөтэргэ ыарахан быһыылаахтыы. Ото ити таҥара үөрэҕэ эҥин диэн баар эбит ити үөтэллэр эҥин быһыылаах христианскай Оттон биһиги диэки холобур ити колледжтек атын туохтарга итэҕэйэр дьоннор бааллара да эмиэ таҥараларга холобур. Бааллар, бааллар. Куоракка уола ыныргар баа итэҕэллээх Бары Атеизм атаҕастар. диэн, туох ити христианская, сектанан православная арахсаллар диэн. быһыылаах. Холону эһиги буолна бэйэҕит итэҕэлгэ тахалыкка Би холобура үөрэхпит туһунан таҥара дьиэтигэр бараччыппытчы ханнык православный кэлин. Православный. Онно тиийбиппитигэр уже хаддара Эйгэ атын атын баҕай онно хаддар Тыына. Аны киһи кутун хырын тохтообот атын Биллэр киһи биһи. Атын туохпут Эйгэ. Атын эйгэлээх буоллахпыт диэн хата. Куһаҕан тыллаах өстөөх суругу туттум. Мин мантан хайдах көмүскэнэбиний? Онно ол аны эһина ол туох бэҕэ сүрэххитигэр аһара оннук Ылынымаҥ. чугастык ылынымаҥ. Манна ол аны холобура бу бу эппит тыллара миэхэ тиийбэтин диэн бэйэҕитин этинэн Искэр бу этэ. искэр этинэн уонна бу холобура кириэсти Бэйэҕитин туттан. Кириэстэни диэн бу холобура бу атахха маннык кириэстэни олору бу бэйэбин харыстанабын диэн атын Дьон тылтан атын тыл өстөн өттүн. Ону онтон элбэх туохтар Эбэтэр жестэрин маннык бааллар. гынан диэн кутум. Бу кыра да күлүүстээх буолуохха наада. Ханна баараттахха улахан мунньахтарга туохтарга киирдэххэ. Айаннаан Ото иһэ. би онно туохтахпыт. Уже онну үөрэттэх Битэр бу Ол дьон ала эти хэрэҥ буоллахтана миэхэ ити куһаҕан тынар кэлбэтин диэн хабаннык гынан олорор. Битэр би сиэр туом толорор туранна оонньохпут иннинэ сити быата маннык баайабыт. Оччоҕуна дьон Тыл тыла өс киирбэтин диэн. биһиэхэ иҥмэтин диэн. Ол иннинэ эбэһээт биһи уһуйааччыбыт маннык Арчылыыр, араҥаччылыыр, барыбытын. арчылыыр. Арчылыыр манна бу тыл өс эһиэхэ киирбэтин, бу сиэр Дьон туом үчүгэйдик санаата ааспытын. Спектакль буолан иннинэ Эһиги салааҕытыгар киирэргэ экзамеҥҥа тугу туттарбыккытый? Туттарабыный? Туттарабыный? Бастаамын эппиттэх. Би салаа аан бастаан бастакы экзамен буолааны саха литературатыгар этэ. Саха тылыгар манна буола сочинение хуруйбуппут. Өйтөн хуруйу. Онно буоллаҕына бээлэр ол маннык конверга аһаллар онно буоллаах темалара бааллар. Оскуола барбыт темалар, саха тылыгар. Онон саха тылга өшөдүөннэххэ наада. Онтон буоллаҕына дьоҕуру көрөллөр. Манна буола туох баар дьоҕуру көрдөөн чабырҕахтыыр буол чабырҕахтыыр. Тугу хатырын хомус диэн, оһуохай диэн, Уонна ырыа өссө ол диэн. таһынан эйиэхэ этюд оҥоттороллор. Бу Холобура эн артыстааһыҥҥа холобура. Артыстаан тугу да биэрбит тематын толоруохтааххын. Онтон история России. История Ити эмискэ киирэ Эмискэ киирэ үс сыл буолла да икки сыл буолла киирбитэ. Ону чэ ити барыта оскуолаҕа үөрэтэр темалар барыта онон оскуола. Уонна төрүт культура вопростан вопростан үөрэтэллэр. Бүтэрдэххитинэ кулууп үлэһитэ буолаҕыт дуо? Буолан. Буолуохпутун сөп. Онтон бэйэбит баҕабытынан. Оскуола өттүгэр барыахпытын баара буола оскуола өттүгэр Кулууп өттүгэр кулуупка. Хайта барачахпыт. Төрүт культура учуутала буолан оскуолаҕа кэлиэххитин сөп дуо? Кэлэн. Кэлиэхпитин сөп. Атын буолаахпын. Ото бу ол эппиппи курдук үс идэни ылабыт манна үөрэнэ. Педагог, организатор досуга, уонна бу руководитель фольклорных кружков. Блин, бу холо биһи практиканан бу туохха Тиийэн көмүс. музыкальный школами туохтуйдун. Практиканы Оскуола оскуола Оскуола. Музыкальная школа. Музыкальная школа. Эбитиннер онно эбит. Олоҥхоҕо тойукка биһиги бэйэбитин орто дойду харамайдара дэнэбит. Онтон дьиҥинэн хантан кэлбит хараларбытый? Харамайдар олоҥхоҕо тойукка биһиги бэйэбитин орто дойду харамайдара Отон харамайдар Олоҥхо этиллэринэн буоллаҕына орто аллара үөһэ дойду буоллаҕына уруут-урут маны биир туохха сылдьыбыта биир дойдуга. Онтон бу кыргыһыы буолбут, ол кыргыһыыга буоллаҕына бэйэ-бэйэлэрин охсуһан бу арахсаллар. Үөһэ үөһэ дойдуга биһи барабыт, аллараа дойдуга биһи барабыт. Орто дойду үөһэ барааччы. Онтон орто дойду харамайдара диэн Кыылы кытта биһиги кыылы кытта бу айылҕа дьонун буоларын быһыытынан хайааттара. Таҥараны итэҕэйэҕит дуо? Отол ханнык таҥараны диэн буола буолла ити таҥараны бэйэти Ото биһи бу билин төрүт культура салаата үөрэнэ сылдьар буоламмыт айыы үөрэҕэ. Айыы үөрэҕин итэҕэйэҕит. Ото биһиги айыы айыыларга Бэйэбит иччилэрбитигэр, бэйэбит айыыларбытыгар. Өбүгэлэрбитигэр. Тоҕо бу идэни таллыгыт? Баар эппиккит. Онтон бу идэни буоллаҕына биһи холоро билигин үөрэнэ сылдьарбытынан биһи бэйэбит үөрэхпитин кырдьык сөбүлээн ылсан үөрэнэбит. Бу идэҕэ буолла биһиэ чугас ол иһин уонна бу бэйэбит өбүгэлэрбит үөрэхтэрин бу сахалар былыргы сахалар хайдах олорон кэлбиттэрин олохторун-дьаһахтарын туох баар сүөһүлэрин хайдах ииппиттэрин билиэхпитин баҕаран холобура саха культурата төрүт культура диэн бу холобура төрдүбүтүн ууспутун билээһин диэн уонна ханнык баар омук культуралаах ол быһыытынан биһи бу бэйэбит культурабытын эмиэ билиэхтээхпит ол иһин бу бэйэбит билиэхпитин көрүөхпүтүн баҕаран бу идэни таллыбыт Дьэ маладьыастар. Эйги, дьэ кэлэн кэпсээбиккит иһэр улахан махтал буоллун. Түмүк. Кыргыттарга улахан махтал кытаатыҥ. Махтал махтанабыт. Кэпсэллэрин иһин киниэхэ кинилэргэ улаханнык махтанабыт. Бу курдук кинилэр өссө үөрэхтэрин бүтэрэннэр, биһиэхэ кэлэннэр ити итэҕэли сайыннараннар биһиги дьоннорбутугар, оҕолорбутугар үөтэллэрэ буола өссө үчүгэй буолуо этэ. Онон кинилэр үөрэхтэригэр ситиһиини, олохторугар дьолу баҕарыахайыҥ. Махтал буоллун эһиэхэ. Эһиэхэ эмиэ махтал. Көрсө хал. Вопростар ыллым. Ыла ыла үчүгэй дити. Вопростарга тимитин.